Ha, jadi na ureuëng, sebahagian ureuëng peugah, nyang mungkin teumasuk tanyoe, nyoe mita iéleumé nyoe ada hana paih niet pih jeuet, hana peue. Sabab nyan ka pasti manfaat, ha, ka pasti nyan baik keubeunaran. Mangkheun Teungku Ibnu Athaillah, sekalipun mita ilmu, meunyoe hana ikhlas niet dan kon kareuna Allah, hana beutôi. Makna tarik-menarik, masing-masing membenarkan diri. Ha, di terjadi tarik-menarik pembicaraan antara Ibnu Athaillah ngon sebahagian ulama nyang laén bak tentang masalah jak beuet, jak meurunoe iéleumé, nyang peugah ada hana ikhlas pih jeuet. Ha, ka taduek ju dayah meutuntô hana ikhlas kan malém cit. Ha, na sebahagian lagée nyan tanggapan. Ha, miseue ataupun jak beuet lé ureuëng chik, hana item ikhlas até lôn lom ayah. Hana peureulée ikhlas, penting kah jak dayah. Hana ikhlas keutan. Ha, keunan meunan, sering meunan nyoe teupaksa kan, teupaksa jak beuet keu meunan. Tak peugah hana ikhlas bak ureuëng chik, penting ka deungoe. Toh ban ka trok 10 Syawal dah peugah nyoe gohlom ikhlas até, bék lôn balek lé, bah gampông. Jadi ka hana nampak deungoe, teumpat seksi dak peugah pakah hana ka balek, alasan hana ikhlas. Hai nampak deungoe lé seksi pengajian, alasan hana ikhlas. Hana tabalek u dayah. Pakah hana ka beuet, alasan hana ikhlas. Hana peureulée ikhlas droe, penting keudeh balée ka. Asai ka na tuboh balée ka jeuet, hana penting ikhlas. Jadi rupa jih persoalan nyan jameun keunan ka jadi polemik, ha, antara kalangan sufi dengan kalangan ulama ahlul zahir. Ha, sehingga apa cerita lé Ibnu Athaillah? Faqultu lahu, maka lôn kheun lahu baginya man bunoe, ba'at man bunoe, alladzi yaqra ilma lillah wa alladzi idza qulta lahu ghadan tamut la yadha'ul kitab min yadih. Lôn kheun baginya sebahagian ureuëng bunoe, orang yang membaca ilmu karena Allah semata, itu orang yang apabila kamu katakan baginya esok kamu mati, niscaya dia tidak akan meletakkan kitab pada tangannya. Tanda mita iéleumé beutôi ngon hana beutôi, ci peugah meunyoe maté singoh kiban. Peue geupeuduek kitab, jak tueng uduk u bagah, jak seumayang, atau jak wirid, atau peue. Nyang meunyoe gobnyan terus-menerus lam baca kitab, nyan tanda amal gobnyan seulama nyoe beutôi karena Allah. Tapi meunyoe ban tapeugah singoh maté meuriya geuh, nyan tanda amal seulama nyoe hana beutôi. Nyan patokan jih geupeugah lé Ibnu Athaillah. Ci kheun lé bak ureuëng nyang beuet nyan. Idong teuk maté. Meunyoe tanyoe peugah, yakin keu dokto jih, peugah dokto. Peugah dokto maté. Nyang lagée keujadian. Nyang lagée cerita lam Ihya kan. Nah, cerita lam Ihya, sidroe ureuëng inong, suami isteri, geujak bak sidroe dokto. Geujak meungadu bahwa peurumoh gobnyan hana item hamil. Ha, gobnyan hawa that keu aneuëk. Peurumoh geuh hana hamil-hamil. Kali nyang meuubat meusaboh nyan. Meusaboh nyan meuubat hana hamil. Peurumoh teumbon, ka dho ngon gapah lah. Jadi, trok keunan lé meurumpok ngon dokto, ikheun lé dokto, "Keupeue na aneuëk?" kheun. "Hai, peureulée sibeuna aneuëk." "Nyoe, keupeue aneuëk lom man nyoe, meunurot iéleumé lôn ipeuriksa imak uran, nyoe roh na treb lé, paléng nyoe na umu 40 uroe teuk." "Nyoe 40 uroe teuk keupeue meuhamil lom? Hamil bak 9 buleuen umu 40 uroe teuk tu kan." Ha, keupeue lom nyan. Ka kheueh lam keuadaan lagée nyan geuwoe kareuna ka meurasa keucewa geuh dan kareuna keumatian di depan mata, tinggal meununggu hitungan hari, sehingga gobnyan lam keuadaan trok u rumoh, makanan hana selera, sapeue hana lé, teungeut hana, makanan hana selera, kareuna teungoh geupike-pike pajan maté. Sehingga gara-gara hana selera makan, lam 40 uroe nyan beurat badan gobnyan turun drastis. Sehingga lewat 40 uroe, beudôh suami isteri bunoe jak bak dokto lom, hai neupeugah 40 uroe maté pih hana maté-maté ko. Ha, mungkin kadang lakoe kan ka geupeursiap keu ureuëng nyang laén ko. Ha, mungkin kadang jadi maté. Jadi, ikheun lé dokto, "Hai lôn teupeue han maté kan. Lôn teupeue ureuëng han maté, memang keupeue cit na peugah peurumoh lôn 40 uroe teuk maté." Hana ubat laén keu peurumoh droen kecuali tapeuyö maté. Meunyoe tapeuyö maté, nyang keu ngon nyan item treun beurat badan. Ha, meunyoe tapeugah hana ubat laén lom, hana rumpok deungoe, tapeugah tayue olahraga, beutôi olahraga. Olahraga makin olahraga makin tiga pajoh makanan. Ha, meudeh bu saboh pingan gara-gara olahraga dua boh. Na jeuet susu lom bak pike keu poding ka hék olahraga. Pajan itu na soe mami lagée nyan. Jadi geupeuyö di dokto bunoe peugah nyan hana treb lé maté. Gara-gara maté itu soe. Nyoe ka jeuet neupeue hana upu kana aneuëk. Alhamdulillah na. Tapi barokon hana aneuëk karena nyoe ureuëng inong ka teulalu teumbon that, meunyoe peurokon posisi rahim agak brat u dalam, pulom nyoe gapah ka imeu'en bak binéh kawasan nyan, nyan sperma han trok. Pulom alat ngon tembak sperma kadang ubé rukok mil, mane trok u dalam. Jadi, Jadi, han hamil gara-gara han trok ata nyang geudé. Jadi penyebab. Bukan hanya dah peugah brat that nyan. Keu jaga teungeut mantong. Nyang peureulèe neupeugah peue atra, rupa jih na meunyoe tapeuyö keu maté, tacikot keu maté, ureueng kadang-kadang teusadar. Jadi, makanya dalam tasawuf, salah saboh kunci untuk mengukur perbuatan nyan beutôi atau hana beutôi, geuyue teukeudi keu maté. Ha, meunyoe geutanyoe nyang teungoh tapeubuet ata nyan trok maté tiba-tiba, ék siap, meunyoe siap, tanda buet nyan beutôi. Meunyoe han siap, meuriya teuh, tanda buet nyan hana beutôi. Bisa jadi ka dikuasai lé nafsu. Nyan kheun Ibnu Athaillah bunoe keu ureueng ahli ilmu nyang geupeugah gobnyan bak mita ileumèe nyoe hana peureulèe ikhlas. Ha, geuyue tanyong balek, ci tanyong saboh awak nyan, meunyoe maté singoh kiban, peue ipeuduek kitab, peue langsong ilanjutkan lom. Meunyoe ilanjutkan berarti tanda beutôi. Nyang keu nyan nyang geumaksud lé Ibnu Mubarak, watèe na ureueng tanyong bak Ibnu Mubarak, "Lau uhiya ilaika annaka maitun al-asyiyah, ma anta sani'un al-yaum?" Andainya diwahyukan kepada engkau, wahai Ibnu Mubarak, sesungguhnya engkau mati nanti malam, ma anta sani'un al-yauma, apa yang akan engkau lakukan hari ini? Jawab Ibnu Mubarak, "Atlubu fihil ilma, aku akan memanfaatkan sisa waktu umurku untuk menuntut ilmu." Nyan tanda tuntut ileumèe gobnyan lam keadaan beutôi-beutôi lillah, sehingga geujeuet jaweueb nyan. Nyoe kon lillah, pasti han geujaweueb nyan. Oh, maté that teuh, kuwirid-wirid teuh, kubaca zikir atau tamat Quran. Ha, beutamat lam titikan uroe nyan beutamat laju. Ha, hana geujak-jak tahu lé. Nyan bahkan beurani Ibnu Mubarak geuseuôt lagèe nyan. Nyang seandai jih na trok wahyu keu droeneuh eunteuk malam maté, peue atra neupeubuet? Geuseuôt atlubul ilma, mita ileumèe. Nyan tanda peue atra mita ileumèe gobnyan beutôi-beutôi karena Allah, hana pane geuseuôt meunan. Nyan man himmah Abdullah bin Mubarak dalam mencari ilmu. Sehingga bila ada sisa waktu sebentar lagi hidup, juga dimanfaatkan untuk mencari ilmu.